ka'aguy japuraheimi hag̃ua pe purahéi número 21 ojetituláva péicha, Ñamotenondéke Ñandejára Rréino. Japuraheipa rire katu jajedirihíta ñembo'e Jehovápe ñembo'e rupive. Ore Ru Jehová, roñakãitývo, péicha roreconoce que ha'eha nde upe ore Rey, upe ore Jára, ha remereceha upe upe gloria ha upe honra, Jehová. Roimévo ápe nde rógape, rovy'a porque roaprendéta umi instrucción oúva ndehegui. Avei ko'ã mba'e oservíta oréve ore rekovépe, ikatu hag̃uáicha ko'ã tiempo jetu'úva roho hag̃ua hese hacia adelante, Jehová, ha ko'ã mba'e ochuka hína oréve ke nde ore rayhuetereiha. Por favor, Jehová, ehovasákena pe ako aty roguerekóva hína ko este día, romohu'ã hína Jehová ti semana iporãitereíva, ore visita rupi upe ore superintendente de circuito, hembireko ndive. Tuichaiterei oremokyre'ỹ Jehová ha rojerure ndéve pe ako atýpe, ko'ág̃a ko reunión-pe, umi mba'e rojapysakátagui umi discurso rupive, ikatu hag̃uáicha Jehová osegi opoko ore korasõre ha péicha osegi hag̃ua oremokyre'ỹ Jehová. Ovasákena enterovete ore hermanokuérape avei Jehová, oĩva tapére hína ne'ĩra og̃uahẽ tog̃uahẽ porãite. Ha avei Jehová, umi ore hermanokuéra oĩ avei Zoom rupive, ikatu hag̃uáicha avei tojebeneficia porãite avei oréicha Jehová. Por favor, Jehová, oreperdonákena umi mba'e rojavývape, siempre rohasa por alto, roñepysanga, rojavy Jehová umi instrucciones, umi ne mandamientokuéra, pero muchas veces upe ore imperfección oremotyryry rojapo hag̃ua ko'ã ko'ã mba'e Jehová. Pero por favor, oreperdonamíkena. Rojerure nde Jehová, pende Espíritu Santo toime ápe ore apytépe pe ikatu hag̃uáicha Jehová ko congregación-pe, opa mba'e rohendúva opyta hag̃ua oréve, Jehová. Ore Rey Jesucristo rérape, rojerure nde avei peteĩ ehasa hag̃ua por alto umi mba'e Jehová rojapo vai va'ekue angetete ro'éma haguéicha. Ha roheja nde pópe ko ñembo'e Jesús réra rupive. Hérape roagradece ndéve opa mba'e ha ro'e ndéve amén, Jehová. Muy bien, che hermano-kuéra. Ja'éma haguéicha ko'ág̃a jajapysakáta ñande hermano Daniel Villagra-re ojapóta ñandépe ko discurso público. Ha jahecha haguéicha, ñainvita haguéicha ñande rapichakuérape pe discurso péicha ojetitula. Mba'épa ñandepytyvõta oho porã hag̃ua ñandéve opa mba'épe. Ojapysakáta nderehe, hermano Daniel. Ndépa nderrikose? Qué pregunta, no? Claro, heta persónape ojeporandúramo péicha, si irrikosépa hikuái, he'íta katuete ke si irrikose hikuái. Mba'érepa? Pórke ombojoja pe rrikésa pe felisidad hekovépe. He'i ke oguerekóramo pe rrikésa oho porãta chupekuéra opa mba'épe hekovépe. Upévare ombojoja hikuái la rrikésa umívare ha he'i katuete ke si irrikose. Péro che akambia'imíta ndéve la porandu ha ko porandu ikatu ijetu'umieve. Mba'épa nde reime dispuésto rejapóvo nde rríko hag̃ua? Pépe ijetu'uve la pregúnta, ajépa? Mba'érepa? Y pórke oĩ hetaiterei persóna ke en el transcurso de la historia ikatu hag̃uáicha irríko hikuái ojapo oimeraẽ mba'e, incluso ombohasa por alto umi principio oguerekóva hekovépe ha oĩ dispuesto ojapo umi mba'e ikatúva ombyai chupe. Upévare la Biblia ome'ẽ peteĩ advertencia ko asunto rehe. Eikuaasépa mba'e adverténciapa ome'ẽ la Biblia? Bueno, ehekamína por favor chendive nde Bíbliape, la primera carta a Timoteo, capítulo 6, pe versículo 9 ha 10. Primera Timoteo, capítulo 6, pe versículo 9 ha 10 he'i péicha. Péro umi ojedesidímava ipláta hetataha ho'a ñuhãme ha peteĩ lásope, ha oiko heta vyrorei ha deséo oporoperhudikáva rapykuéri. Ha upéva ogueru chupekuéra heta sufrimiénto ha ohundiete, oñehundiete hikuái. Pórke pe platarayhu ogueru opaichagua mba'e vai, ha iplatarayhúgui oĩ heta ohejáva ijerovia ha oike opaichagua akãrasýpe ha heta ohasa asy. Rehechápa, rehechápa mba'épa oiko umi persóna irrikose rupi, oimo'ã rupi ke péicha ovy'áta hekovépe oho porãta chupekuéra opa mba'épe? Bueno, ko téxto iklaroiterei. He'i ñandéve ke ome'ẽ heta akãrasy, ojeike heta pelígrope ha ikatu ogueru hetaiterei mba'e ivaíva. Ha epensamíntena la oikóvare ko tiémpope. Oĩ hetaiterei persóna ke oipotaiterei rupi pe pláta pya'eterei oĩ dispuésto omondávo, por ehémplo. Ótro katu oapeligra hekove, ótro katu ijapu ha o estafan a otros, no sé che upe palabra guaraníme, pero oĩ dispuesto ojapo upéva. Incluso oĩ persona que iplatase pya'eterei rupi, oĩ dispuesto oarriesgávo hekove ha ojeprostitui. Así que ijetu'u upéva, ajépa. Ogueru entéro ko'ã mba'e opaichagua mba'e ivaíva, akãrasy he'iháicha ko'ápe. Péro mba'érepa oiméne la Biblia ñandeadverti hetaiterei ko asúntore? Mba'érepa la Biblia oiméne he'i ñandéve eñatendéke, cháke? Mba'érepa? Pórke la Biblia avei ñandeadverti ke la pe platarayhu, pe pláta oguerekoha podér. Mba'eichagua podérpa oguereko? Bueno, ehekamína por favór chendive la he'i va'ekue Jesús ko asúnto rehe en Mateo capítulo 13, pe versículo 22. Mateo capítulo 13, pe versículo 22 he'i péicha. Pe semilla ho'a va'ekue ñuatĩ apytépe, upéva hína pe persóna ohendúva pe mensáhe, péro ojepy'apyeterei umi mba'e oikotevẽvare oiko hag̃ua ko múndope. Upévare, umi rrikésa tuicha ombotavy chupe, ha nopermitíri pe semílla okakuaa ha upévare ndahi'ái. Rehechápa pe versíkulo ohaimete opakuévo he'i mba'eichagua podérpa oguereko pe rrikésa? He'i ombotavy chupe. ombotavy, así que oguereko poder ombotavy hag̃ua peteĩ persónape. Ha upéva ijetu'u. La Biblia ko versículo en español-pe he'i ke oguereko peteĩ poder engañoso. Ha upe poder ikatu ojahoga pe persónape en sentido espiritual ha en sentido, en todo sentido, hekovépe voi. Mba'érepa ko'ápe he'i ke pe riqueza ombotavy la héntepe? Y claro, porque omopensa la héntepe ke pe riqueza rupive ikatu ovy'a ifamíliape, ikatu oho porã chupekuéra porque oguerekóta peteĩ futuro seguro ha umícha. Pero ha'épa upéva cierto? Ome'ẽpa pe unidad ha protección familia ryepýpe? Ome'ẽpa seguridad ha futuro seguro pe mba'erepy, pe plata? Bueno, ikatu ja'e con total seguridad ke nahániri. Mba'érepa ñaime tan seguro? Porque bueno, jahecha voi ñande jere, ñande jerére oikoha upéva. Por ejemplo, epensamíntena umi ifamósova rehe. Ndépa katuete rehecháma umi famósovape téle térã rehendu chupekuéra rrádiope, ajépa? Umíva katuete oguereko heta mba'e hikuái, ikatu oguereko heta pláta, ikatu oguereko heta óga porã, umi áuto ipyahúva, entéro mba'e oipotáva oguereko hikuái. Péro oñeentrevistávo chupekuéra ha oñe'ẽvo ifamília rehe, mba'etekópa upe asúntope? Oho porãpa chupekuéra? Ovy'ápa hikuái ifamília ryepýpe? Bueno, ikatu ja'e ke añetehápe nahániri voi. Mba'érepa? Pórke ikatu ha'ekuéra voi ohupytývo umi mba'e omboyke voi ifamíliape ha amo ipahápe ou ojemomombyry ha ojopoi hikuái. Así ke pe rrikésa oimo'ãramo jepe ombovy'ataha chupekuéra ifamíliape, amo ipahápe ndoikói upéva. Ha mba'épa ikatu ja'e pe rrikésa ikatúpa ome'ẽ ñandéve pe seguridad ha protección para siempre? Ikatúpa ojapo upéva? Nahániriete voi avei. Mba'érepa? Ehechamína mba'épa he'i la Biblia en Proverbios capítulo 18, pe versículo 11-pe. Proverbios capítulo 18, pe versículo 11, mba'éichapa pe pláta rayhu ombotavy la héntepe. Proverbios 18:11 he'i péicha, Pe ipláta hetáva opensa umi mba'e orekóva ha'eha peteĩ siudad imurálla yvate porãva, ha oimo'ã irrikésa oprotehetaha chupe peteĩ murállaicha. Ajépa ke opensa la hénte upéicha, ke pe pláta oguerekóva hikuái ha'e peteĩ murálla, mba'eve ndaikatúi ojehu chupekuéra. Péro ha'épa siérto upéva? Ikatúpa oprotehe chupekuéra pe, pe rrikésa? Bueno, añetehápe nahániri, pórke mba'e mba'épa ikatu oiko ha mba'épa oiko voi jepi ko'ág̃a rupi. La he'íva pe capítulo 23, pe versículos 4 ha 5. Capítulo 23, versículos 4 ha 5. He'i péicha, Ani rejepy'apyeterei rekonsegi hag̃ua pláta ha repyta nekane'õiterei. Upéva rangue eñetrankilisa ha ehechakuaa nde entendidoha. Umi rrikésa ningo sapy'aiterãnte, rejere remaña hese ha nderetopavéima. Ha'ete voi peteĩ águila ovevéva ha ohóva yvágape. Rehechápa mba'épa oiko jepi pe rrikésa rehe, pe pláta rehe? Ajépa ke siérto la he'íva ko versíkulo. Ha'etévaicha oguerekoha pepo ha osẽ oveve. Ha ajépa ke heta vése oiko ñanderehe upéva. Nde mba'apo ikatu remba'apo tóda la semána, térã tódo el mes, og̃uahẽ viernes, rekovra. Ha ere, bueno, ko'ág̃a si ikatúta avy'a, aguerekóma la che plata'imi. Upéva igústo. Péro remaña, rejere ha remañávo ndaiporivéima. Mba'épa oiko hese? Oveve. Umi kósa ojupipa, japaga va'erã impuésto, amo ipahápe nome'ẽi ñandéve pe segurida ha peteĩ futúro iporãva. Así ke ndohupytýi upéva. Péro ivaiveha katu, pe rrikésa ikatu oipe'a ñandehegui peteĩ mba'e iñimportantevéva oimeraẽ mba'égui. Ha upéva avei la Biblia he'i ñandéve, Mateo capítulo 6 pe versículo 24-pe. Mateo capítulo 6 pe versículo 24. He'i ñandéve péicha, Avave ndaikatúi oservi esklávoramo mokõi patrónpe. Pórke peteĩme ohayhúta ha pe ótrore katu ndaija'emo'ãi. Térã peteĩre ojepokuaavéta ha pe ótrope katu odespresiáta. Upéicha avei peẽ ndaikatúi peservi Ñandejárape ha avei peiko pláta rapykuéri. Rehechápa? Ko versíkulo ohechauka porã ñandéve ke pe persóna oñeha'ãva ohupyty pe rrikésa oĩva ko múndope, oimo'ã rupi ke upéicha ikatu ovy'a hekovépe, oimo'ã rupi ke péicha oho porãta chupe opa mba'épe, operde hína peteĩ mba'e ivaliosoitereíva. Ikatu oñemomombyry hína ohóvo Ñandejáragui. Upévare la Biblia ñandeadverti hetaiterei ko'ã asúnto rehe. Péro mba'e mba'épa ikatu oiko ñanderehe si jaikóramo ko pe pláta rapykuéri? Mba'e pelígropa ikatu oñepresenta ñandéve? Mba'éicha ikatu oho ñandéve? Bueno, ejapysakamína pe siguiénte vidéo jahechátava reve, ikatu hag̃uáicha jahecha mba'éichapa oho ko'ã mokõi ermánope ohóva pe pláta rapykuéri. Che apensa va'ekue añetehápe avy'a hag̃ua, che pláta heta ha ajogua va'erãha entéro mba'e che aipotáva. Che siémpre aimese va'ekue a la móda. Apensáma voi mba'e ipyahúvapa ajoguáta hína upe rire, ha upearã tekotevẽrõ amba'apove, amba'apónte. Che siémpre amba'apo va'ekue un diaite voi. Ajagarra pe último tren ohóva óga ládo, upéi ha'u'imi álgo ha añeno pe la una térã las dos de la mañana. Tiémpo rire upéva cheafektáma. Apáymi va'erã pyhare rei, che py'apyrerepa, akyhyjeterei, ndaikuaái mba'épa ojehu chéve. Añeme'ẽ en kuénta reiete ajesakrifika hague, pórke la ajapóva nachembovy'ái. Che apensa va'ekue yma ajogua va'erãha ajoguaséva guive entéro. Ha ajogua voi katu heta mba'e, umi móto tuichaicháva, che rogarã ha heta veíkulo. La che vída traváhonte va'ekue voi, ha heta vése amba'apo voi tóda la nóche. Ahámi va'ekue rreunionhápe, péro opáre ja aju jeýma voi. Che ndajepy'apýi va'ekue avavére, ni la che rembirekóre voi. Chéve guarã ningo pe traváho la iñimportanteve va'ekue. Upévare rojúma ore provléma ore matrimóniope. Pórke che che arhél ha ndatrataporãiete la che rembirekópe. Upévare tódo el tiémpoma roiko vai. Añetehápe ningo ndorovy'aiete, káda día rojestresahárente voi roiko. Mba'eve ndaigústoi. Rehechakuaápa mba'épa oiko? Ifamiliakuéra oñembyai, ha'ekuéra voi amo ipahápe hasy. Así que jahecha haguéicha oguerekópa entéro mba'e hikuái? Sí, oguereko, oguereko umi mba'erepy. Péro ovy'ápa amo ipahápe hikuái? Ijahechaháicha nahániriete. Upéicharõ, ko'ã mba'e ñanemopensa, Serápa upéicharõ ke ndaikatúi ñanderríko? He'ípa la Biblia ke ndovaléi ñanderrikoha? Bueno, la Biblia oñe'ẽ pe rrikésa rehe. Péro mba'eichagua rrikésare? Mba'e sentídopepa oñe'ẽ pe rrikésare? Bueno, ehekamína chendive upe rrespuésta la Bíbliape en Proverbios capítulo 10, pe versíkulo 22-pe. Proverbios capítulo 10, pe versíkulo 22, ko'ápe he'i péicha. Jehová vendisión, Jehová vendisión ningo la añetehápe ñanemborríkova. Ha ha'e ni michĩmi nañanembosufríri. Rehechápa moõpa oĩ la rrikésa ha añetehápe pe felisida? Jehová vendisión, Ñandejára vendisión la ome'ẽva ñandéve rrikésa añetehápe ha avei nañanembosufríri. Péro kláro, ikatu ñande ñapensa mba'éichapa ikatu ohupyty upéva. Ikatu nde ou ne akãme rehendúvo ko ñe'ẽ Ñandejára vendisión, mba'éichapa ikatu rehupyty upéva. Bueno, Jesús he'i va'ekue mba'éichapa ikatu ñande jahupyty upéva. Ha'e oñe'ẽ va'ekue oĩrõ guare ko yvy ape ári ko asúntore, mba'éichapa ikatu jahupyty Ñandejára vendisión. Así ke upéva ñaanalisaimíta ko'ág̃a ha jahecháta oñondive pe ehémplo Jesús voi oheja va'ekue ñandéve ko asúntope. Ehekamína por favór la ha'e he'i va'ekue Mateo capítulo 6, pe versículo 19 al 21. Mateo capítulo 6, pe versículo 19 al 21. Upépe he'i péicha, Anive pembyaty tesóro ko yvy ape ári, pórke ikatu havẽmba ha ho'upa vícho pendehegui, térã ikatu umi mondaha ou ha omondapa pendehegui. Upéva rangue pembyaty tesóro yvágape. Upépe nahavẽmo'ãi, ndo'umo'ãi vícho ha umi mondaha ndoikemo'ãi ogueraha pendehegui, pórke pende tesóro oĩháme, upépe oĩta avei pene korasõ. Así que rehechápa mba'épa he'i va'ekue Jesús pe rrikésare, pe rrikésa añetehápe, mba'éichapa ikatu jahupyty Ñandejára vendisión? He'i pembyaty tesóro yvágape. Péro ikatu ñañeporandu mba'épa upéva he'ise, mba'épa he'ise ñambyaty tesóro yvágape. Serápa ke oĩ peteĩ vánko yvágape ha upépe jagueraha va'erã la ñande pláta, upévapa he'ise? Bueno, nahaniriete voi. Ko'ápe Jesús he'i va'ekue ohechauka ñandéve ke a medída ke ñande jaikuaa Ñandejárape, ñañemoag̃ui hese ha jajapo umi mba'e ha'e he'íva, upéicha rembyaty hína tesóro yvágape. Ha jahecha haguéicha pe téxto jalee va'ekue angetete, upéva ome'ẽ ñandéve rrikésa ha nañanembosufríri. Así ke ikatu javy'a péicha, Jesús he'i haguéicha. Ha ndaha'éi la Jesús he'ívante ikatu ñanepytyvõ, síno iñehémplo voi ohechauka ñandéve mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Mba'érepa ja'e ke iñehémplo? Pórke, kláro, Jesús ndoguerekoguasúi va'ekue heta mba'e. Péro upéicharamo jepe ha'e núnka no ndoipotái umi rrikésa, nomotenondéi umi rrikésa. Todo lo kontrário, ha'e oñeha'ã ojapo Ñandejára rembipota. Ha inklúso orrechasárõ guare pe tentasión Satanás ojapo va'ekue chupe, ohechauka mba'éichapa ñande jahecha va'erã pe rrikésa. Nemandu'ápa upe tentasión rehe? Bueno, jaleemína jahecha hag̃ua mba'épa oiko va'ekue. Mateo capítulo 4, pe versículo 8 al 10. Ha jalee aja ko texto ikatu avei jajepysaka pe ta'anga jaguerekóva ko pártepe g̃uarã. Mateo capítulo 4, pe versículo 8 al 10. He'i péicha. Upéi, pe diablo ogueraha Jesúspe peteĩ montáña ijyvatetereívape, ha ohechaukapaite chupe umi goviérno oĩva ko múndope ha umi rrikésa orekóva. Ha he'i chupe, Ko'ã mba'e ame'ẽmbaitéta ndéve reñesũramo che renondépe ha una ves jepe che adora. Upémarõ Jesús he'i osẽ he'i chupe, Tereho ko'águi, Satanás! Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Ñandejára Jehovápe readora va'erã ha chupe añoite reservi va'erã. Así que, ¿qué ejemplo oheja ñandéve Jesús? Epensamíntena, Satanás oofrese chupe umi rrikésa, umi glória, umi fáma oĩva ko múndope. Péro mba'épa ojapo Jesús? Orrechasapaite. Mba'érepa ojapo upéva Jesús? Pórke ha'e oikuaa porã ke pe vy'a añetehápe ha'e ojapóvo Ñandejára rembipota, osegívo umi mba'e Ñandejára ojeruréva chupe. Péro ko versíkulo avei ha pe ta'anga ohechaukaháicha ñandéve, ñanemopensa peteĩ asúnto iñinteresántevare. La Biblia ohechauka porã ñandéve mba'eichagua persónapa ha'e Satanás. He'i la Biblia ke Satanás ha'e peteĩ persóna ijegoístava, ndojepy'apýiva ótrore, opensáva ijehénte, noimportái chupe umi persóna. Ha epensamíntena, peteĩ persóna peichagua ijegoístava, ojepy'apýva ijehénte, ojehayhúva ijupe voi, ndohayhúi ótrope, ome'ẽta ótrope peteĩ mba'e ombovy'áva chupe, ome'ẽva chupe felicidad, ome'ẽtapa ótrope? Ni mba'evéicharõ ndojapomo'ãi. Péro jaleévo ko versíkulo mba'épa oofrese hína Jesúspe? He'i chupe, Ame'ẽta ndéve rrikésa, podér, goviérno, entéro mba'e oĩva ko múndope. Mba'épa ohechauka Satanás voi ojapóvo upéva? Ke umi mba'e nombovy'ái chupe. Pórke si ha'e ombovy'áramo chupe umi rrikésa, umi fáma, entéro mba'e oĩva ko múndope, ni mba'evéicharõ ndoofresemo'ãi ni nome'ẽmo'ãi upéva ótrope. Péro ha'e oofrese kuri hína upéva Jesúspe. Así ke iñinteresánte upéva, Satanás voi ohechauka ke umíva nañanembovy'ái. Péro mba'épa omomýi raka'e Jesúspe orrechasa hag̃ua entéro ko'ã mba'e? Pe mborayhu oguerekóva Ñandejárare. Upéva oipytyvõ chupe orrechasa hag̃ua. Así ke, a medida ke nde reikuaa Ñandejárape, rejapoháicha hína ko'ág̃a reimévo ko'ápe reestudiávo la Biblia avei, a medida ke reikuaa rehayhuvéta hína Ñandejárape. Ha upéva nemomýita reha'anga hag̃ua Jesúspe ha rerrechasa hag̃ua umi mba'e oofreséva ko múndo, pórke jaikuaáma ke umíva nañanembovy'ái. Péro rejapóvo upéva, mba'e rrikésapa ikatu rehupyty? Apárte ke Ñandejára vendisión, mba'e rrikésapa ikatu rehupyty ko'ág̃a ha amo gotyove? Bueno, upéva jaanalisaimíta ko'ág̃a, mba'e rrikésapa ikatu jahupyty ko'ág̃a jarrechasávo ko'ã mba'e. Ha pe primer mba'e ikatúva ñande jahupyty jaikuaa, ja, jarrechasávo pe rrikésa oĩva ko múndope, jatopa la Bíbliape, Salmo capítulo 25, pe versículo 14-pe. Salmo capítulo 25, pe versículo 14. He'i ñandéve péicha, Jehová amigoite hína umi orrespetáva chupe. Jehová amigoite hína umi orrespetáva chupe. Ha ha'e ombo'e chupekuéra ikompromíso. Rehechápa oñepyrũvo ko versíkulo he'i ke Jehová amigoite umi orrespetáva chupe. Es decir ke nde, a medida ke reikuaa Ñandejárape, rejapo umi mba'e ha'e he'íva, mba'épa ikatu oiko ndehegui? Jehová amígo. Ha upéva ha'e peteĩ rrikésa iporãitereíva. Péro releévo ko'ápe Jehová amígo o intimidad, amígo íntimo, mba'eichagua amistápa ikatu reguereko Ñandejárandi? Bueno, ohechauka porã ñandéve ke pe amistad ndaha'éi oimehaichagua amistad, sino nde peteĩ amistad nde ikatuhápe remombe'u Ñandejárape mba'éichapa reñeñandu, mba'épa nembovy'a, oimeraẽ moméntope ikatu reñemongeta hendive peteĩ amígo íntimo. Bueno, upéva nde ikatu rehupyty a medida ke reikuaa Ñandejárape. Ha ajépa ke upéva ha'e peteĩ tesóro iporãitereíva. Bueno, nde ikatu rehupyty upéva. Así ke eseíkena reñeha'ã upe rehupytývo upéva. Péro ndopái upépe. Si nde ndehegui oiko Ñandejára amígo íntimo, ikatu reike ifamíliape, ifamília teetépe. Ha mba'eichagua mba'eichagua famíliapa Ñandejára oguereko? Bueno, nde, nde rehechaháicha hína ko, ko atýpe oĩ de diferentes culturas. Por ejemplo, ko'ápe oĩ argentinos ha oĩ paraguayos. Cultura idiferénteva. Péro mba'éichapa ojegueraha hikuái? Peteĩ amígoicha, peteĩ famíliaicha. Ha nde ikatu reike ko famíliape rejapóvo upéva. Ajépa ke upéva avei ha'e peteĩ rrikésa. Ikatu revy'a ko'ág̃ama voi. Mba'érepa? Y porque a medida que remoĩ en práctica la Biblia he'íva, upéva nepytyvõ nde rekovépe. Ikatu re nepytyvõ reho oho porã hag̃ua ndéve ne famíliape, remehora hag̃ua porque oĩ consejo oĩva la Bíbliape tuakuérape g̃uarã, tembirekópe g̃uarã, ménape g̃uarã, ta'yrakuérape g̃uarã, entérope g̃uarã. Ha remoĩvo en práctica, katuete ikatu revy'a nde rekovépe ko'ág̃ama voi. Péa ha'e peteĩ rrikésa avei. Péro avei ikatu jaikuaa mba'épa oikóta amo gotyove. Ha inklúso ikatu reikuaa peteĩ mba'e la rrikésa araka'eve ndaikatumo'ãiva ojogua. Mba'épa upéva? Bueno, ehekamína chendive la Bíbliape, Juan capítulo 5, pe versículo 28 ha 29. Juan capítulo 5, pe versículo 28 ha 29 he'i ñandéve mba'e mba'épa ikatu rehupyty ke la rrikésa araka'eve ndojoguamo'ãiva. He'i péicha, Ani peñesorprende ko ha'e va'ekuére, pórke og̃uahẽta pe tiémpo enterove umi oĩva pe sepultúrape ohendúta iñe'ẽ ha osẽta pe sepultúragui. Umi ojapo va'ekue iporãva orresusitáta oikove hag̃ua, umi ojapo va'ekue ivaíva katu orresusitáta ojehusga hag̃ua. Pe rresurreksión. Ko'ápe he'i ñandéve ke la Biblia oasegura ñandéve ke ikatu jaguereko esperánsa ñande ha'e rupi Ñandejára amígo. Jaguereko esperánsa de jahecha jey umi omano va'ekue orresusita. Upéva araka'eve la pláta ndaikatumo'ãi ojogua. Así ke nde ikatu rehupyty upéva. Cierto ke jahecha ha jajapo hag̃ua upéva heta vése tekotevẽ jajapo'imi esfuerzo, tekotevẽ jajapo'imi cambios. Péro mba'e resultádopa oguerúta ndéve rejapóramo pe esfuerzo ha pe cambio? Bueno, jahechamína pe video jaguerekóva ko'ág̃ape g̃uarã, jahecha mba'e cámbiopa ojapo pe mokõi ermáno jahecha va'ekue angetete ha mba'éichapa oho chupekuéra. Añeme'ẽ en kuénta adeskuida hague che amista Jehovándi. Upévare adesidi alee jey la Biblia kompletoite. Opokoiterei ningo cherehe aleévo mba'éichapa Jehová ipasiénsia umi israelítare, jepe heta vése ofalla hikuái. Péva chemomandu'a Jehová cherayhu ha chepytyvõseha avei chéve. Upévare ndaikatuvéi ajejoko ha cherasẽmante, ha adesidi aipurutaha che rekove kompletoite aservi hag̃ua chupe. Upémaramo amohenda che traváho ikatu hag̃uáicha ajagarra che prekursorádo. Ko'ág̃a ningo aipuru meme la Biblia predikasiónpe, ha ahechávo mba'éichapa umi téxto opoko la héntere, upéva chembovy'aiterei voi. Peteĩ ermaníto kongregasionpeguágui ningo omano ramoite kuri itúa. Ha che ahecha mba'éichapa unos kuánto ermáno ohuga partído ha ohasa hendive tiémpo okonsola hag̃ua chupe. Upéva opokoiterei cherehe, pórke ahecha mba'éichapa ojepy'apy hikuái ótrore. Ha oreko enkuénta isentimiénto. Upémarõ apensa, che avei ajapose upéva. La Biblia ningo he'i voi, Javy'aiteve ñame'ẽvo, ñandéve oñeme'ẽ rangue. Ha amáske aipytyvõ ótrope, añetehápe avy'ave. Upévare aime segúro siertoiteha la he'íva pe téxto. Ko'ág̃a ningo ahasave tiémpo che rembirekóndi, ha upéicha rupi ikatu antende porãve mba'éichapa oñeñandu. Ha ahechakuaa avei mba'eichaitépa ahayhu chupe. Aagradeseterei Jehovápe peichaite ipasiénsia haguére cherehe. Así que rehecha haguéicha pe vidéope, revy'asépa péicha? Bueno, la clave oĩ reñemoag̃ui Ñandejárare ha rejapo ivoluntad. Pe felicidad oĩ asegurada rejapóramo upéicha. Katuete oho porãta ndéve opa mba'épe ko'ág̃ama voi rejapóramo upéicha. Péro mba'éichapa ohóta ñandéve amo gotyove, pe futúrope? Bueno, ehekamína nde Bíbliape, por favor, la he'íva Apocalipsis capítulo 21, versículo 3 al 5. 21, 3 al 5. Mávapa oĩta ñande ykére ha mba'éichapa ohóta ñandéve péicha jave? Bueno, pépe he'i ñandéve, Upéi ehendu ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oĩta hendivekuéra, ha'ekuéra ha'éta ipuévlo, ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay. Ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ha Ñandejára oguapýva pe trónope he'i, Ambopyahu hína entéro mba'e. Ha he'i avei, Eskrivíkena ko'ã mba'e, pórke ko ñe'ẽ ningo siertoite ha umi hénte ikatu ojerovia hese. Rehechápa mba'e futúrapa nera'arõ si ko'ág̃a nde rejapo Ñandejáragui la nde nde rekovépe reservi chupe rejapo ivoluntad? Pe versíkulo he'i peteĩ futúro iporãitereíva. Ovendesíta Ñandejára pórke ndaiporimo'ãvéima sufrimiénto, umi ñanembohasa asýva, inklúso pe ñemano opáta. Ajépa ke igustoitéta. Así ke Ñandejára opromete ke ikatu hag̃uáicha oho porã ñandéve opa mba'épe jajapóramo ivoluntad, ikatúta javy'a ko'ág̃a amo gotyove ha avei jaguereko opaite mba'e ñaikotevẽva en sentido material. Así que igústo jajapóramo upéva. Cualquier sacrificio ke ikatu ko'ág̃a rejapo ovaléta la pena amo gotyove. Así que reipotáramo oho porã ndéve opa mba'épe, Esegíkena eikuaa Ñandejárape, eñemoag̃ui hese, ehayhu chupe, ejapo ivoluntad, ha péicha katuete revy'áta ko'ág̃a ha amo gotyove. Gracias, mante Daniel, ya ko discurso péicha rejapo haguére ha avei emyesakãvo chukávo oréve pe Mba'e iñimportantevéva que nda'iháirõ pe material, lo material sino que pe amistad ikatúva jaguereko Jehovándi. Así que muchísimas gracias mante Daniel. Ko'ág̃a jaseguíta upe ñande parte upe segundogua ha'éva hína estudio de la Atalaya. Ha upearã jahecháta ñande hermano Fabián Caballero Cardio. Ikatu hag̃uáicha ñamoñepyrũ ko ñande artículo porãite otokáva ñande ko este día poromokyre'ỹ ikatúva guive ñañembo'ymi hag̃ua. Péicha japreparáta pe purahéi ome'ẽ apertura ko'ã ko ñande estúdiope. Purahéi número 4 héra Jehová oñangareko ijovechamíre, oĩ basado en el Salmo 23. Japurahéi. Ndépa reduda en algún momento o reduda'imi Ñandejára Jehová nderayhuha? Oiméramo upéicha ko artíkulo tuicha ñanepytyvõta. Upévare pe téma he'i ñandéve aníkena reduda Jehová nderayhuetereiha. Ha oĩ basado en Jeremías capítulo 31 versículo 3. He'i, Che rohayhueterei rupi romoag̃ui cherehe. Mba'épa ñaaprendéta ko'ã ko artíkulope? Bueno, jahecháta mba'érepa iñimportánte ñande jaguerovia Jehová ñanderayhuetereiha. Ha no solamente eso, sino mba'épa ikatu jajapo ñaĩve hag̃ua segúro upévagui. Che ko'ã dos puntos principales ñahesa'ỹijóta ko ko estudio pukukue ha ñambohováita tres porandu iñimportánteva ipahápe. Mba'érepa jagueroviarã Jehová ñanderayhuha? Mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñaĩ hag̃ua segúro Jehová ñanderayhuha? Ha mba'éichapa Jesús ñanepytyvõ ani hag̃ua jaduda Jehová ñanderayhuha? Así que ñame enterovetea invitados, hermano-kuéra, japarticipa hag̃ua ñane comentario rupive. Así que, ocasión-pe sin lectura, ha ñame enterovete ikatu hag̃uáicha japarticipa. Pe párrafo 1 oñepyrũ he'ívo ñandéve, Mba'érepa redesidi ra'e reservitaha Jehovápe reikove aja pukukue? Marianela, por favor. Jadesidi jaservitaha Jehovápe pórke jaikuaa porã Jehovápe ha avei jahayhu chupe. Upévare ñapromete Jehovápe ñamotenonde chupe ñande rekove ha jasegi jahayhu chupe. Péicha, excelente. Mba'e ikatu ñakomenta pe ilustrasiõre avei oĩva upépe pe primer párrafo-me. Gustavo? Ha péva ko ilustración-pe jahecha jeva peteĩ hermana mba'éichapa ojepy'amongeta jeva pe relación upe mborayhu orekóvare Jehováre ha opáva omomýi chupe ha jepa oñembo'e ha oñeme'ẽ hag̃ua chupe ñeme'ẽ rupive ha jepa ha upéicha rupi ou ojebautiza odedikávo hekove chupe g̃uarã ha jepa. Péichaite, excelente, Ismael. Ha upe párrafo japoni iporandu ñande nde piko legalmente rehayhu Jehovápe. Ha si, katuete ja'éta jahayhuetereiha chupe upéva hermana pe ojapo aja imandu'a mba'éicha ojeika kue Jehovápe. Péicha, excelente, muy bien. Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a Jeremías capítulo 31, versículo 3. Jeremías capítulo 31, versículo 3. Arnaldo. Mombyrýgui Jehová ou che rendápe ha he'i, Pe mborayhu añandúva nderehe nopamo'ãi araka'eve, che rohayhueterei rupi romoag̃ui cherehe. Muchas gracias. Entonces, jareko en cuenta kua ko texto la porandu párrafo 2 y 3 he'i, Mba'éguipa Jehová oipota ñaĩ seguro? Ha mba'épa jahecháta ko artículo-pe? Karen? Pórke ikatu hína jaduda Jehová ñanderayhuha. Ha ojehu haguéicha ko ermánape, ha'e opensa kuri no nomereseiha Jehová, ha'e opensa no noñemereseiha la Jehová ohayhu chupe. Pórke he'i michĩme ha'e pórke imichĩme osufri va'ekue heta. Péro jahechaháicha Jeremías 31, 3-pe, legálmente Jehová oipota kuri ñande ñaĩ segúro ha'e ñanderayhuha. Peichaite, excelente. David. Kalidaiterei la mba'éichapa Jehová ohechauka ñandéve ñanderayhuha pórke he'iháicha ñepyrũkuévo ko texto, versículo 3, mombyrýgui Jehová ou che rendápe. Entonces ha'e la ojapóva la primer paso ñandeheka hag̃ua, ohechauka hag̃ua ñande ñanderayhuha. Peichaite, muy bien. Eh, Daniel, no, sí, Daniel. Oh, qué lindo ko, ko párrafo ajépa, porque ikatu ñande jajededika Jehovápe jahayhu rupi chupe. Péro oike la dúda ha ha'e cherayhúnepa. Bueno, ko texto jaleé va'ekue angetete ohechauka porã ke upéva. En muchas frases he'i upéva, ha'e ñanderayhuete rei rupi ñanemoag̃ui hese. He'i avei ke pe mborayhu oguerekóva ñanderehe ndopamo'ãi araka'eve. Ikatu ñapensa peteĩ tiémpore si chehayhu, péro siémpre chehayhúta, siémpre osegi cherayhu. Bueno, ko versíkulo ohechauka porã ñandéve ke si. Peichaite, incluso Malaquías 3:17 oagrega ñandéve peteĩ detalle muy especial. Mba'éichapa ñanekonsidera Jehová. Hermano Rito. Ha iporãiterei la upépe ochuka porque he'i que ha'e ñanekonsidera ñande ipuebloha. Entonces péa ochuka mba'eichaitépa ha'e ñanderayhu aje. Eso, muy bien. Ha mba'e jahecháta ko artículo-pe? Ismael? Ha ko artículo jahecháta mba'épa mba'e mba'éichapa iñimportánte jaguerovia Jehová ñanderayhuetereiha ha mba'épa ikatu jajapo ñaĩ hag̃ua segúro upévagui. Ha upéva ohechakáva pe apóstol Pablo aja ni mba'eve ni ótra kósa nokambiamo'ãi Jehová ñanderayhu. Péicha, excelente. Así que bueno, ñañepregunta opa ñahesa'ỹijo. Primer subtítulo, Mba'érepa iñimportánte eguerovia Jehová nderayhuha? Upévare párrafo 4 oporandu ñandéve mba'eichagua ñuhãpa Satanás oipuru, péro mba'éichapa ikatu ñañemoĩ hese. Alcira? Sí, estamos convencidos, sí estamos convencidos de que Jehová nos ama, podremos mantenernos firmes contra las astutas trampas de Satanás. ¿Cuál es, cuál es una de las trampas más astutas que utiliza para tratar de que dejamos de servir a Dios? Creer que Jehová nos quiere. Nunca nos olvidemos que Satanás Satanás es un oportunista. La Biblia dice que es como un león. Peichaite Alcira, gracias en el comentario. Mario? Claro, en la primera carta de Pedro, capítulo 5, lo compara como un león, ¿no? Que está rugiendo ahí para atacar a las personas. Y el león cuando ataca busca no a los que están dentro del rebaño, sino a los que están afuera, enfermos, indefensos, débiles, ¿no? Entonces le es más fácil capturar. ¿Cómo podemos estar enfermos, débiles, a pesar de los problemas que tengamos, que nos alejemos un poco de la congregación? Entonces Satanás ahí va a aprovechar para atacarnos. Pero como decía el versículo 9, o como dice en Santiago 4:7, opongámonos al diablo y el diablo huirá de nosotros. Péicha. Eh, Elenita? Ha'e oipota jaguerovia Jehová nañanderayhuiha. Satanás oipotaiterei ñanekangy anivéma hag̃ua jaservi Jehovápe. Peichaite, Elena, muy bien, gracias. Ani. Ha upévare ñañeha'ãmbaiteva'erã ñañemombarete porque Satanás oheka 24 horas hína moõite rupipa ikatu ñanemokangy. Ha upevarã ñañemoĩ hag̃ua ikóntrape ñande ñaimeva'erã Jehová ykére ára ha ára ha ñañeha'ãmbaite jajapo la ha'e he'íva ikatu hag̃uáicha ñaime ijykére. Peichaite, muy bien. Jahecháta pe siguiente porandu, párrafo 5, he'i, Mba'érepa iñimportánte ñañandu Jehová ñanderayhu ha ñanemomba'eha? Gustavo? Ha iñimportánte pórke Jehová ñandeapo va'ekue japorohayhu hag̃ua ha avei jaipota umi ótro ñanderayhu. Ha upéicha avei amáske ñañandu Jehová ñanderayhuha ñanemomba'e ñamomba'eve la ñande avei jahayhu jahayhuvéntema avei Jehovápe. Péicha, muy bien, Sandra. El hecho de tener fe de que Jehová realmente nos ama, esto no, o muy nos mueve también al mismo tiempo a mostrar amor allá por jahayhu avei jaipota umi otro ñanderayhu. ¿Y por qué? Porque reflejamos el amor que Jehová nos da a nosotros. Porque primera de Juan 4:19 dice, amamos porque Jehová nos amó primero. Así que si estamos amando a los demás, estamos reflejando el amor que Jehová nos ome'ẽ ñandéve. Peichaite, excelente. Muy bien, entonces ya se me primer subtítulo. Entonces, a modo de resumen, mba'érepa iñimportánte reguerovia Jehová ñanderayhuha? Jahecha dos punto kuri. Ñanemandu'a hag̃ua hese. Mba'ére iñimportánte? Daniel? Porque ñande ya ñaiméramo convencido Jehová ñanderayhuha, avei ikatúta jagueropu'aka umi trampa oipurúva Satanás. Ha avei ñaiméramo convencido Jehová ñanderayhuha, ñande ñañemoag̃uivéta hese porque jahayhúvo, ñanderayhúvo, ñande jahayhuve chupe. Péichaite. Péicha ñaiméma jahasa hag̃ua pe siguiente punto. Siguiente subtítulo he'i, Mba'épa ikatu rejapo ani hag̃ua reduda Jehová nderayhuha. Párrafo 6 he'i, Ijetu'úrõ ndéve eguerovia Jehová nderayhuha. Mba'épa ikatu ere chupe ne ñembo'épe? Jenny, por favor. Jajehecha Jehová ñandehechaháicha. Segunda de Crónicas 6:30 he'i Jehová que he'i que Jehová añoite oikuaa porã yvypóra korasõ. Ha oĩ umi mba'e ni siquiera ñande ndajaikuaáiva ñandejehe. Péro Jehová oikuaa umi kualida porã jaguerekóva ha ovaloraiterei. Ha ha'e ikatu ñanepytyvõ jajehecha hag̃ua péicha. Péichaite, excelente. David. Avei ikatu jajapo la Salmo 62, he'íva ha ñañembo'évo Ñandejára ñamombe'upaite la ñañandúva ha ja'e chupe jagueroviase ha'e ñanderayhuha porque upéva la ñane problema upe momento entonces ikatu ñañembo'e Ñandejára ha ha'e katuete ñanerresponde. Peichaite. Pehápe peteĩ punto ñanepytyvõta. Jahecháta pe otro, párrafo 7 y 8. He'i, Mba'éichapa umi salmo ñanepytyvõ jaguerovia hag̃ua ñande py'aite guive Jehová ñanderayhuha. Marcos. Vamos a por que Jehová utilizó a su Espíritu Santo, ¿no? Que los guiara a los escritores y poner su propio pensamiento con exactitud, dice acá. Por eso que cuando leemos el Salmo 34, 18, que dice, Jehová está cerca de los que tienen el corazón destrozado, salva a los que están hundidos en el desánimo. El propio Jehová que escribió esto, está dirigido a nosotros, ¿no es cierto? Entonces vemos que cuando nosotros leemos los salmos, nos hace ver que Jehová nos dirige estas palabras a nosotros y lo podemos tener mucho más amor. Y el amor hace como la ley de atracción, ¿no es cierto? Más amor hay, más vamos a hacer. Peichaite, muy bien. Hermano Rito. Iporãite jaikuaa que a veces heta veces ñañeñandu yvýre he'iháicha ko'ápe allá, ñañeñandu ndajaikatumo'ãi jajapo, jasegi, pero sin embargo he'i que Jehovápe Jehová opromete oĩtaha ñande ykére. Entonces péva ohechuka haguéicha hermano Dani hay que ñakonfiava'erã hese. Taha'e ha'e situación jahasáva ha'e seguro ñanemombaretéta jasegi hag̃ua tenonderã. Péicha. Ha ñaanalisa rire ko'ã salmo, oúramo ñande alguna duda, mba'e ikatu ñañeporandu? Ñapensa jajepy'amongeta. Sokaháicha ndéve pe párrafo 8-pe. Mi ejercicio mental, ajépa. Humberto? Si añetehápe jareko'arã en cuenta de que oĩ peteĩ aña ruvicha he'íva ñande lo contrario. Ikatuiha Ñandejára ñanderayhu ha upéva jahechakuaa pe ambiente oñerrespira múndope umi héntendi. La gente he'i oexisti rire Ñandejára ko'ã kósa oikóva ndoikói'arã kuri. Okuestiona hikuái la oĩha peteĩ ser imbaretéva ojepreokupáva la héntere. Péa la espíritu ojerrespe, oje, ha la oexistírõ Ñandejára nointeresái chupe la oikóva ñanderehe. Péa ndaha'éi péicha. Péa peteĩ okreekasea Satanás el diablo he'iháicha Juan 8:44 peve, pues ha'e pe japu túva hína o, okreekasea la héntepe upéicha. Ñande upévare ñañembo'e'arã constantemente en algún momento jadudáva. Péicha, muy bien. Ñamoñe'ẽta Éxodo capítulo 20, versículo 6 ko'ág̃a. Mávapa ikatu olee ñandéve? Rubén. Nereñesũiva'erã umíva renondépe ni neremomba'eguasúiva'erã, pórke che, Jehová nde Jára, aipota chéve añoite che adora. Che akastiga umi ndaija'éivape cherehe, pe túa ofalláramo che akastiga chupe ha upe kastígo ohupyty ita'ýrape, iniétope ha avei iviniétope. Péro chemba'eporãitei umi che rayhu ha okumplívandi che léi. Che chemba'eporãta mil vése generasión peve. Muchas gracias, Rubén. Entonces, la porandu he'i ñandéve, párrafo 9, mba'épa Jehová opromete umi ohayhúvape chupe? Lorena? Ha ko'ápe ohechauka porãiterei ñande ko última parte ojelee va'ekue he'i voi, Che mba'e porãta mil generación peve. Ajépa mba'eichaitépa ñanemokyre'ỹ jahechávo ko'ã esperanza ome'ẽva ñandéve, porque avei jahechaukakuaa avei umi héntepe ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oreko avei upéva privilegio. Muy bien. Felicité. David. Pe promesa Jehová ojapóva ko'ápe ñande rayhu oike heta mba'e, ¿no? Por ejemplo, ñande Biblia oexplika que pe mborayhu ifiélva, upépe pe diccionario oguereko ñande Biblia he'i que ha'e peteĩ mborayhu oñandúva oĩ rupi compromiso, ndofallái rupi ótrondi ha oĩ rupi lealtad. Entonces upeichagua mborayhu la Jehová ohechauka ñande porque ñande jajapo algo, entonces pe amor leal, ¿no? Péicha. Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽta ko'ág̃a Gálatas capítulo 2, versículo 20. Mávapa ikatu omoñe'ẽ ñandéve? Gálatas capítulo 2, versículo 20. Belén. Che ningo ajeklaváma peteĩ yvyráre Cristo ndive. Che ndaikovéima chejupe guarã, péro Cristo oikove ha ha'e oĩ chendive peteĩ ñe'ẽme. Upévare ko'ág̃a aiko hína asegún pe jerovia arekóva Ñandejára Ra'ýre, ha'e ningo che rayhu ha ome'ẽkuri hekove cherehehápe. Muchas gracias. Entonces la pregunta he'i, mba'épa la Jehová ñanembo'eséva pe reskátere? Juani? Sí, ha según ko'ã ko texto Ñandejára oipota que ñande guerovia Jesús sacrificio y lo veamos como un regalo ñande guarã. Ha repensáramo upéicha, reivétante más seguro que Jehová nderayhuetereiha. Peichaite, muy bien. Ismael. Ah, Romanos 7, 24, 25, apóstol Pablo sabe yo que ella lucha ha ñande hoy día pues ahí, pero Jehová, pa rescate rupi ohechakai ñande rayhuha he'iháicha Juan 3:16 ajépa. Ikatu hag̃uáicha ñaĩ seguro que ha'e pe rescate rupi ha'e ñande rayhuha en serioite. Peichaite. Daniel. Sí, ollama la ñane atención mba'éichapa Pablo oescribi ko versículo, no? Upépe he'i ha'e ningo che rayhu ome'ẽkuri hekove che rehehápe, así que ha'e personalizó el rescate. Ha'e oguereko debilidades umi mba'e ijetu'úva chupe, pero ovy'a oikuaávo que Jehová ome'ẽ ita'ýra hesehápe. Ha ñande kásope avei, heta vése jaguereko heta mba'e nañandegustáiva ñandejehe, cualidades naiporãguasúiva, pero Jehová avei ojapo el mismo sacrificio Páblore, ome'ẽ ita'ýra che rehehápe. Ñapensáramo upéicha, katuete jahecha pe mborayhu Jehová ome'ẽ oguerekóva ñanderehe. Peichaite. Muy bien. Así que ko'ápe jahecháma unos cuantas razones ani hag̃ua jaduda Jehová ñanderayhuha. Pero jahecháta otra vez. Jesús ombo'e va'ekue ohechauka Jehová ñanderayhuetereiha. Ha pe párrafo 2 oporandu, Mba'érepa ja'ekuaa ciertoha la Jesús he'i va'ekue Itúvare? Mauricio. Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári, Túvape omombe'u va'ekue la héntepe mba'éichapa Diospa Jehová. Muy bien. Tuichaite. Karen. Bueno, ha ha'e omombe'u va'ekue he'ihecháma voi Mauriciope la héntepe mba'eichagua Diospa Jehová. Mba'érehepa upéva? Porque ha'e oikóma va'ekue itúvandi yvágape ha upévare oikuaa porãiterei mba'eichagua mba'eichaguápa ha'e. Péicha, ndaipóri nadie más idóneo que él he'i hag̃ua umíva, ajépa? Péro jahechamivéta párrafo 13-pe he'i ñande mba'éichapa Jesús oipota jahecha Jehovápe. Belén? Claro, Jesús oipota jaikuaa Jehová ñanderayhuha peteĩ túvaicha, upévare umi evangelio de Mateo, Marcos, Lucas, Juánpe oipuru va'ekue 160 vése pe palávra ru térã túa, orreferíro péicha a Jehová. Peichaite. Ha mba'e dato interesante ochuka ñandéve pe nota de estudio de Mateo 5:16. Después tiene contraste con esta referencia, ajépa Jesús oipurúva. Juani. Sí, ha ápe he'i ke yma Ñandejára siervokuéra oipuru va'ekue heta título tuicha oñe'ẽ hag̃ua Jehováre, térã oñe'ẽ jave hendive. Por ejemplo, he'i Ñandejára Todopoderóso, Ñandejára Ndaijojaha'ỹiva ha Apohare Ijojaha'ỹva. Pero Jesús únicamente, bueno, no únicamente, pero utilizaba casi siempre el título de Padre, ¿no? Ñande Ru. Entonces podemos aprender también la simpleza y la sencillez, pero a su vez la fuerza que tenía este título para Jehová de verlo como un hijo, un padre. Péicha, excelente, muy bien. Y así con otra enseñanza, Yeshua Mateo 10, versículos 29 al 31. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve. Mateo capítulo 10, versículo 29 al 31. Rosana, por favor. Mokõi gorrión oñevende peteĩ monéda sa'ieterei ovalévare. Ajépa, upéicharamo jepe ni peteĩ gorrión ndo'ái yvýpe pende Ru oĩva yvágape oikuaa'ỹre. Upéicha avei umi pene akãrangue jepe ha'e okontapa. Upévare, ani pekyhyje, peẽ ningo pevaleve heta gorrióngui. Muchas gracias. Porandu párrafo 14 he'i ñandéve mba'éichapa Jesús ohechaukávo que cada uno ñandevaliosoitereiha ñande Ru yvágape guarã. Ikatu ja comenta pe ilustración avei. Mario, por favor. En el contexto de estas palabras que se escribieron en Mateo, Jesús lo estaba preparando para ir a predicar a sus discípulos. Y les contaba que iban a tener que afrontar dificultades, varios problemas, ¿no es cierto? Entonces, para que no tengan miedo, les hizo ver cómo Jehová los quería, los valoraba mucho a cada uno de ellos. Entonces le habla de los gorriones, un animalito que en aquella época era de insignificante valor, no servía para mucho. Le decía, si uno de estos animalitos cae a la tierra, Jehová lo sabe, lo valora. Entonces le quería demostrar de esa manera que si Jehová quería mucho a esos animalitos pequeños e insignificantes, cuánto más lo iba a querer a ellos. Eso, excelente, Mario. Muchas gracias. Ya está otra enseñanza más de Juan 6:44. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve. Juan, capítulo 6, versículo 44. Marianela, por favor. Avave ndaikatúi ou che rendápe, che Ru chembou va'ekue ndoguerúiramo chupe, ha che amoingove jeýta upe persóna pe ára pahápe. Muchas gracias. Entonces, la porandu he'i, mba'épa ñanembo'e Juan 6:44, párrafo 15. Arnaldo, por favor. Heta vése kómo imperfékto ndaikatúi jahecha umi mba'e porãva jajapóva térã jaguerekóva, péro he'i ke Ñandejára en su gran amor ohecha umi mba'e que ni siquiera nosotros mismos sabíamos que teníamos, cualidades y virtudes. Así que péva ohechauka mba'eichaitépa Ñandejára ohayhu ñandéve. Eso, iporãiterei, muy bien. Ha mba'ére será que opensa Jesús hína ra'e he'ívo upéva? Ismael? Justamente ajépa Jeremías 31:3, ikatu hag̃uáicha omomandu'a umi ijapuertokuérape ajépa, mba'eichaitépa Jehová oĩ atrae la héntepe ikatu hag̃uáicha oadora chupe. Ha upéva ha'e ohechakuaa ke oñekomentáma haguéicha ajépa ha Oseas 11:4 ohechakuaa aipuru pe mba'e porã, mba'e porã peteĩ piólaicha pomoag̃ui hag̃ua cherehe. Ha Jehová pe la ojapo ajépa, ha Jesús ohechakuaa porã ke Jehová oĩ ñandegueru hendápe hendápe ikatu hag̃uáicha ohechauka ñande ñande rayhuha. Peichaite. Jahecháta párrafo 16 ko'ág̃a parte A he'i, Mba'épa Jesús ñanembo'e ha mba'érepa jaguerovia va'erã chupe? Ani? Ha Jesús ñanembo'e que Jehová ñanderayhuha. Ha mba'érepa jajerovia hese ha ñaĩ va'erã seguro la ha'e ñanembo'évare porque ha'e voi omoĩ ñandéve tape ñag̃uahẽ hag̃ua itúva rendápe. Ha ko'ã mba'e javaloraiterei porque he'iháicha Primera Pedro 2:22-pe ha'e oñanderayhu rupi oikuaauka ñandéve la iporãva itúvaregua. Péicha. Parte B he'i ñandéve mba'épa ikatu ñanepytyvõ nepytyvõ reĩ hag̃ua seguro Jehová ha'eha nde Ru ndaijojaháiva. Ha jaiko peteĩ rekuádro. Mba'épa ikatu nepytyvõ? Sí, hermana Moreira. El estudio en profundidad, ¿no? Acá nos anima a conocerlo más a Jehová, aparte de conocer más el libro de Acerquémonos a Jehová. Ahí podemos ver las cualidades de Jehová. Por ejemplo, nos muestra que es un Dios lleno de fuerza, justicia, sabiduría, amor y que nunca abandona a sus hijos. Y nos muestra el ejemplo de esta hermana, ¿no? Que tuvo un papá biológico maltratador y que le costaba verlo a Jehová como un padre amoroso y que este libro le ayudó a acercarse más a Jehová y no tener miedo a la palabra padre. Eso, excelente, muy bien. Iporãiterei jaipuru porã kua ko libro, ajépa. Subtítulo paha he'i ñande eñeha'ãmbaitékena esegi hag̃ua eguerovia Jehová nderayhuha. Párrafo 17 oporandu ñande mba'érepa ñañeha'ãmbaiteva'erã jasegi hag̃ua jajerovia Jehová ñanderayhuha. Melody. Bueno, como ya vimos, una de las trampas que usa Satanás para debilitarnos es tratar de hacer creer que Jehová no nos quiere. No dejemos que nos haga creer eso, pero tenemos que seguir esforzándonos cada día más, esforzándonos y creer que cada día estar más seguro de que Jehová nos ama. Peichaite, Melody, excelente. Párrafo 18 he'i ñandéve mba'épa ikatu resegi rejapo ani hag̃ua reduda Jehová nderayhuha. Humberto. Péva peteĩ tembiapo ñandémante ikatu jajapo personalmente. Ñañeme'ẽrõ en cuenta hína ndajahecháirõ Jehovápe peteĩ persona real-cha ikatúva ñanderayhu ko este día ñaaprende haguéicha, ñañembo'e mbarete'arã chupe las veces que sea necesario ha avei jañepy'amongeta pe estudio jarekóva iñe'ẽ rupive ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ ñane korasõ mbytépe. Peichaite. Muy bien. Jajapóta peteĩ breve repaso de tres preguntas ikatu hag̃uáicha ñanemandu'a los puntos principales ñaaprende va'ekuére. Primero, he'i ñandéve mba'érepa jaguerovia va'erã Jehová ñanderayhuha. Rubén. Jahechákuri pe Satanás mba'éichapa oñekompara pe león he'iha. Por ejemplo, oro ñañesenti vai jave, oroviakase ñandéve Jehová nañanderayhuiha. Entonces ñande ya jahechakávo Jehovápe ya ñanderayhuha, ñamboipe'áta pe Satanás. Ha avei jahechákuri jahechávo ñande Jehová ñanderayhuha ya ha'e ojeacerkavéta ñandéve. Peichaite Rubén, excelente. Porandu mokõiha he'i, mba'épa ikatu ñanepytyvõ ñaĩ hag̃ua seguro Jehová ñanderayhuha. Arnaldo. Si jahecha que ikatu ñapensa mokõi mba'e, ñepyrũrã que hizo el sacrificio, el mejor esfuerzo de toda la historia, podríamos decir, sacrificó a su hijo por nosotros, ñepyrũrã péa. Ha segundoha katu mokõi bando oĩ, el que dice la mentira y el que dice la verdad. El que dice la mentira está claro que es Satanás, ha pe añetegua katu Ñandejára. Peichaite, muy bien. Avei unos cuantos puntos B ikatúta ñanepytyvõ jarrepasa hag̃ua. Ha pe porandu paha he'i ñandéve mba'éichapa Jesús ñanepytyvõ ani hag̃ua jaduda Jehová ñanderayhuha. Ismael. Ha upe jahecha porã ja Juan 6:44 ha upéi unos cuantos textos ohechaukáva pe párrafo 15 pe ajépa. Ke ha Jeremías ombopyhãta ko atalaya 31:3-pe. Ke peichaitépa Jehová ñanderayhu ajépa. Oasegura ñande Jesús ke ha'e isacrificio rupive mba'eichaitépa oipota ñañemoĩ hese ha ñaĩseguro ñanderayhuha. Peichaite, excelente. Muchísimas gracias, queridos hermanos, la pene excelente participación. Péicha ko artículo ñanepytyvõ jaipe'a hag̃ua ñandehegui cualquier duda ikatúva jareko de que ha'e ñanderayhuha. Jareko realmente heta razón ñaime hag̃ua convencido. Próxima semana jahecháta mba'éichapa ikatu ñaime convencido avei de que Jehová ñaneperdonaha. Iporãiteíta avei jajeprepararõ upearã. Ko'ág̃a jaseíta ko ñane reunión ha upearã ñahendúta pe discurso paha ome'ẽtava ñandéve ñane hermano Daniel Villagra. Pehendumi la discurso he'i peteĩ kuimba'e oñandúva la ñande ñañandúva. Ñahendúta chupe. Qué título interesante, ¿no? Te preguntaste mávapa ha'e ko kuimba'e? Repensárõ guare, peteĩ kuimba'e oñandúva umi mba'e ñande ñañandúva. Mávapa oiméne ko kuimba'e? Bueno, ¿qué les parece si jahecha oñondive mávapa ko kuimba'e? Porque la respuesta oĩ peteĩ versículo oĩva la Biblia-pe. Santiago capítulo 5, pe versículo 17. Santiago capítulo 5, pe versículo 17 ome'ẽ la respuesta. He'i péicha. Eguerekóma. Santiago 5, 17 dice, Elías, Elías ningo ha'e va'ekue peteĩ yvypóra ñandeichaguánte avei. Upéicharõ jepe, ha'e oñembo'érõ guare ipy'aite guive ani hag̃ua oky, ndokýi tres áño seis mésere. Si nde rehecháramo rekomparáramo ko versión la Bíbliape, pe versículo en español he'i tenía los mismos sentimientos que los nuestros. Así que Elías ha'e va'ekue pe kuimba'e oñandúva umi mba'e ñande ñañandúva, peteĩ yvypóra ñandeichaguánte avei. Péro la pregúnta mba'érepa he'i va'ekue kóva Santiago Elías rehe ha mba'épa ikatu ñaaprende chugui? Bueno, ikatu ñapensa'imi mávapa ha'e va'ekue Elías. Bueno, Elías ha'e va'ekue peteĩ kuimba'e ojerovia mbaretéva Jehováre. Ojeroviaiterei Jehováre, omba'apo jejopy chupe g̃uarã, ome'ẽva el máximo a Jehová. Péa ha'e va'ekue Elías. Ome'ẽva el máximo a Jehová. Mba'érepa ja'e ke el máximo? Y porque, claro, ha'e ndoiporavói peteĩ vida cómoda. Ndoiporavói peteĩ vida cómoda. Ha'e oñeha'ã ojapo entéro mba'e Jehová ojeruréva chupe. Incluso ha'e ohechauka ojeroviaha Jehováre hekove aja. Por ejemplo, repensáramo ko versículo rehe, mba'épa ojapo hína Elías? He'i, ha'e ojerovia Jehováre ha ojerure oky. Mávape? Acábpe. Ha mávapa ha'e va'ekue Acab? Acab ha'e va'ekue peteĩ rréi iñañáva ndoservíriva Ñandejárape. Ha amo ipahápe ndaha'éi upévante, oguereko peteĩ tembireko iñañaitereíva ha'éva Jezabel, oporojukáva umi profetakuérape. Ha mba'épa ojapo va'erã Elías? Ha'e oho va'erã Acab renondépe ha he'i chupe ndokymo'ãiha. Péro ikatu ñapensa mba'épa la oikóva, pórke upe tiémpope umi oĩva Acab jerére, umi profetakuéra, ojerovia Baal rehe, ha mávapa ha'e va'ekue Baal? Pe dios de la lluvia. Así que máva kóntrare oñe'ẽ va'erã Elías? Ah, dios de la lluvia kóntrape. Reñeimahinamína, oiméne reñeimahinamína, iñetu'u la situasión. Jehová oasigna acá, Elíaspe oho hag̃ua oñe'ẽ Acab ndive, hembireko ojuka profetakuéra ha amo ipahápe he'i va'erã chupekuéra, Nde Dios ndoservíri pórke ndokymo'ãi. ¿Te imaginas esa situación? Ajépa que ijerovia mbarete Elías. ¿Cómo habrá sido esa primera conversación cuando estuvieron Elías ha Acab oñondive? ¿Qué le habrá dicho Acab a Elías cuando lo ve? ¿Qué le parece si lo vemos juntos? Vamos a ver. Primer libro de Reyes, capítulo 18. El primer libro de los Reyes, capítulo 18, versículo 17. En primer lugar, jahecha hag̃ua mba'éichapa ha'e va'ekue la situación Elías ha Acab ojotopárõ guare. he'i péicha. Acab ohecha rire Elíaspe he'i chupe, Hasypeve rotopa, nde hína la reguerúva heta problema Israélpe. Ha! ¿Te imaginas que te reciba así? El rey y la esposa está matando a los profetas. Que te vea así. Bueno, Elías ijerovia mbarete. Ha'e ojerovia Jehováre, ome'ẽ el máximo a Jehová. Péro ndokyhyjéi ha'e. Ehechamína pe versículo 18. Mba'éichapa ombohovái Elías la situasión? He'i, Péro Elías he'i chupe, Che ndaguerúi provléma Israélpe, síno nde ha nde túa rogaguakuéra, pórke peẽ napekumplíri Jehová mandamientokuéra ha peho peservi umi Baálpe. Ipy'aguasu Elías, ikláro ke si. Ehechamína mba'éichapa ombohovái pe rréipe. Así ke Elías peteĩ kuimba'e ijerovia mbaretéva ome'ẽva el máximo a Jehová ha heta vése oñepresenta isituasiónpe ojapo va'erã lo mísmo, ohechauka va'erã omomba'eha Jehovápe ha ijerovia mbarete hese. Péro ko'ág̃a ikatu ñaporandu, Santiago he'i ke ha'e oguereko peteĩ sentimiénto, lo mísmo sentimiénto ke ñande jaguerekóva. Mba'érepa oiméne he'i va'ekue upéva Santiago? Pórke, kláro, Elías oservíramo jepe Jehovápe, ome'ẽramo jepe chupe el máximo iservísiope, ojeroviáramo jepe Jehováre, ndaha'éi siémpre la ifasilpáva chupe la iservísio Jehovápe. Oñepresenta chupe pruebas. Mba'eichagua pruebas? Como la que vimos recién. Oho va'erã Acab renondépe. Ijetu'u upe prueba. Upéi otras prueba oñepresenta chupe ha oho jey va'erã Acab renondépe, péro ko'ág̃a 450 kuimba'e proféta de Baal renondépe avei. Ijetu'uvéntema. Péro ha'e ojapo upéva. Mba'érepa upéicharõ ja'e ke ha'e oguereko la mísmo sentimiénto nde ha che jaguerekóva? Pórke nde avei rejogua Elíaspe. Mba'érepa? Pórke nde reme'ẽ hína el máximo a Jehová. Nde reme'ẽ hína el máximo a Jehová. Mba'érepa ro'ekuaa ke reme'ẽ el máximo a Jehová? Y pórke epensamíntena, hace cuánto que estás sirviendo en guaraní? Mboýma. Teniendo el salón cerca de tu casa, hace cuánto que estás acá sirviendo mombyry reviaja, epredika mombyry? ¿Te imaginaste alguna vez aprender el idioma guaraní para servir? Y mirá, ahora estás sirviendo a Jehová. Estás dando el máximo a Jehová. Rofelicita upe haguére. Pero oiko haguéicha Elías rehe, ñame'ẽramo jepe el máximo a Jehová, heta vése ndaha'éi la ifacilpáva ñande servicio Jehovápe, ajépa? Oñepresenta avei ñandéve pruebas ñande servicio Jehovápe. Pruebas tekotevẽhápe ñande jahechauka jajeroviaha Jehováre, tekotevẽhápe ñande ñadefende Ñandejára réra. Oikópa hína nderehe ko'ág̃a peteĩ prueba? Bueno, si nderehe oiko upéva, Elíasre oiko va'ekue avei. Péro, mba'érepa oje'e jey pe pregúnta de Santiago 5:17 he'i los mismos sentimientos? Y porque claro, umi prueba ohasáva Elías ogueru chupe sentimientos. Mba'eichagua sentimientos? Bueno, vamos a ver qué sentimiento oguereko va'ekue Elías ombohováirõ guare umi prueba. Por ejemplo, pe versículo 22 ohechauka ñandéve peteĩ mba'e iñinteresánteva. Elías ipy'aguasu oñepresenta umi proféta Baal profetakuéra renondépe, Acab renondépe ipy'aguasu ha'e, peteĩ prueba ijetu'úva. Péro mba'éichapa oñeñandu upe moméntope? Versículo 22 he'i péicha, Upémarõ Elías he'i umi héntepe, Jehová profetakuéra apytépe che añóintema apyta. Che añóintema apyta. Así que mba'éichapa oñeñandu hína Elías ombohovái, ombohovái porãramo jepe pe prueba? Oñeñandu ha'eño. Así que ohasa peteĩ prueba, pero upe prueba ogueru chupe sentimiento, oñeñandu ha'eño. Fíjense otra prueba que ohasa Elías. Capítulo 19, versículos 3 a 4, ñantende, este, ñantende porã mba'e situaciónpe para mba'e situaciónre ñañe'ẽ hína. Ko'ág̃a Jezabel oamenasa Elíaspe, pero mba'éichapa omoñeñandu Elíaspe upe prueba? 3 a 4. Upépe he'i. Upéma, upéva eh, omongyhyje Elíaspe, upémare osẽ, osẽ oho ani hag̃ua ojejuka chupe. Ha'e og̃uahẽ Beer-Sebápe oĩva Judéape, ha oheja upépe isiérvope. Versículo 4. Ha'e oguata ohóvo pe desiértore un día pukukue. Upéi og̃uahẽ peteĩ yvyramata'i oĩháme ha opyta oguapy upépe. Ha ojerure omano hag̃ua ha he'i, Ovaléma Jehová, eipe'ántemana chehegui che rekove, che ningo namereséi aiko areve umi che tuakuéra ypykue omanóma va'ekuégui. Rehechápa peteĩ pruéva mba'éichapa omoñeñandu Elíaspe? Okyhyje, omanose, okañy oho. Así que, mba'érepa ñandéicha la sentimiento oguerekóva Elías? ¿No es cierto, hermano, que umi prueba ñande jahasáva ñanemoñeñandu avei ogueru ñandéve sentimientos? Ikatu jahasa hína peteĩ prueba ijetu'uetereíva ha upéva ñanemoñeñandu ñaneaño. Mba'érepa ñanemoñeñandu ñaneaño? Y porque ikatu ñapensa que avave noentendéi la che rahasáva hína. Térã peteĩ prueba ikatu ñanemongyhyje'imi. Térã ikatu avei peteĩ prueba ñanedesanima. Pe versículo 5 ko capítulo-gui ohechauka ke omokane'õiterei la prueba Elíaspe, opyta oke. Así que umi prueba ikatúva ñande jahasa avei ikatu ñanemokane'õiterei. Así que ojogua la sentimiento oguerekóva Elías ñande jaguerekóva, ajépa? Ha Jehová oentende upéva, oentende ke umi prueba ogueru ñandéve sentimientos ha ha'e oĩ ñaneipytyvõ hag̃uáicha. Péro moõpa ikatu oĩ hína la provléma? Bueno, ikatu oĩ hína la provléma si ñande jahejáramo pe sentimiénto oguerúva pe pruéva térã pe pruéva voi ipu'akave ñanderehe térã okambia jahecha lája Jehová ha ñande servísio chupe. Upéva oiko va'ekue Elías rehe. Mba'érepa ja'e ke oiko va'ekue Elías rehe? Rehechápa pe kapítulo 18-pe, pe versíkulo 22? Elías ipy'aguasu, péro mba'épa ojapo? Ipy'aguasu oñeñandúramo jepe ha'eño, ha'e osegi oservi Jehovápe. Ndopermitíri pe sentimiénto ha pe pruéva ojoko chupe. Péro ohasávo pe tiémpo, umi situasión ha pe sentimiénto iñimportanteve chupe g̃uarã, ha upéva ko'ág̃a mba'épa ojapo hese? Capítulo 19, versículos 3 al 5, ojoko chupe iservísio Jehovápe. Omboguejy la iservísio Jehovágui. Incluso oheja voi pe asignasión ha'e oguerekóva. Así que ñande kásope avei umi prueba ha umi sentimiento ikatu ogueru, oguerúva ñande umi prueba ikatu ko'ág̃a si nañañatendéiramo ipu'akaiterei ñanderehe térã iñimportanteve ñandéve g̃uarã ha ñandejoko Ñandejára servísiope. Ha upéva si ha'e peligroso. Upévare ja'e ke Elías oguereko va'ekue umi mismo sentimiento ñande jaguereko va'ekue. Ñande jaguerekóva avei. Péro iporãñe ko'ág̃a jahecha mba'éichapa Jehová oipytyvõ Elíaspe ha mba'éichapa avei ojapo lo mísmo Elías Jehová ko tiémpope ñanepytyvõ hag̃ua. Upéva ñaanalisáta ko'ág̃a jahecha hag̃ua mba'éichapa Jehová oipytyvõ Elíaspe. Epensamíntena la oikóva. Pe Elías, Ñandejára siérvo ome'ẽva el máximo Jehovápe g̃uarã, ojapóva opa mba'e ikatúva, ipy'aguasúva, ko'ág̃a osẽ odipara hína ohóvo, okañy, oñeñandu vai, ikane'õ, okyhyje. Mba'éichapa oiméne oñeñandúne ra'e Jehová ohechávo Elíaspe? Ohechávo pe isiérvope, pe ome'ẽva el máximo, ojapoha hína upéva. Bueno, katuete oipytyvõseterei chupe. Upéva ñanemopensa avei ñande kásope, ermáno, ke ñande jahasa jave upeichagua situasión ha ñañeñandu jave upéicha, mba'éichapa oiméne oñeñandu hína Jehová nderechávo ndéve, ke reme'ẽva el máximo, avei reñeñanduha hína upéicha. Katuete nepytyvõseterei avei. Upévare iñinteresánte la ojapóva Jehová Elías kásope. Ehechamína chendive pe versíkulo 5. Mba'épa ojapo Jehová Elías kásope ha mba'épa ojapo avei ko tiémpope? Pe versíkulo 5 he'i, Upéi oñeno ha opyta oke pe yvyramata'i guýpe. Péro upéi derrepénte peteĩ ánhel opoko hese, omombáy chupe ha he'i, Epu'ã, ekaru. Rehechápa la situasión? Mávapa omaña hína la situasión? Jehová ohecha la oñandúva Elías. Entonces ha'etévaicha pya'eterei Jehová he'i, Tereho eipytyvõ Elíaspe, ha'e oikotevẽ hína cherehe. Omondo peteĩ ánhel. Ha iñinteresánte upéva. Mba'érepa iñinteresante? Porque he'i he'ípa Elíaspe heta mba'e ko ángel? No, sencillamente he'i epu'ã ekaru. Péro ojapo peteĩ mba'e iñinteresánteva. Ehechamína pe siguiente ta'angápe mba'épa la ojapóva ko ánhel ohechauka hag̃ua mba'éichapa oñeñandu Jehová ohechávo la Elíaspe. Rehechápa pe ta'angápe? Pe ánhel opoko Elías rehe. Ha upéva la oikotevẽva Elías upe moméntope. Ohechauka porãiterei oha'anga ko ánhel Jehovápe pórke oipota Elías oikuaa Jehová oentende ha ohayhuha chupe. Upévare ojapo upéva, nde'i nde'iguasúi heta mba'e. He'i epu'ã ekaru, péro si opoko hese ha upéva la oikotevẽva Elías upe moméntope. Ojapópa lo mísmo ko tiémpope Jehová? Omondópa ndéve peteĩ ánhel? Bueno, ikatu ja'e ke nahániri, ndojapói lo mísmo, ajépa nomondói peteĩ ánhel. Péro si ojapo lo mísmo Jehová. Ha'e ohecha ke ñande jahasa jave peteĩ pruéva, ñañeñandu ja'e vai jave peteĩ pruéva rupive, ha'e ojapo lo mísmo. Ha'e ikatu peteĩ diskúrso rupive, peteĩ ermáno rupive, ome'ẽ ñandéve pe ñaikotevẽva upe moméntope. Ikatu nde'iguasúi ñandéve peteĩ ermáno álgo, péro oĩ ñande ykére ha upéicha ikatu jahecha Jehová ñanderayhuha. Péro ñapensávo la oikóvare, ikatu oiko ñanderehe la Elíasre oiko va'ekue. Ehechamína ko'ág̃a pe versíkulo 6. Mba'épa la oikóva? Versíkulo 6 he'i, Ha'e oma'ẽvo otopa iñakã kostádore peteĩ pan apu'a apu'ã oĩva ita oñembyaku pyréva ári ha umi ha una járra y. Ha'e ho'u pe pan ha hoy'u, ha upéi oñeno jey oke. Epensamíntena la oikóvare. ¿Quién era el que estaba al lado de Elías? Peteĩ ánhel era. Un ángel, Elías oñeme'ẽ en cuenta que ha'e va'ekue peteĩ ángel. Amo ipahápe oguereko peteĩ pan ikostádope, y milagroso el asunto. Pero mba'épa ojapo Elías? Oñeno jey oke. Si nde reime rire upe lugárpe, repytátapa reke rehechávo peteĩ ánhelpe ha milagrosamente oĩ nde ykére pan ha y? Ikatu ja'e ke nahániri. Péro heta vése oiko ñanderehe ermáno la oikóvare Elías. Mba'érepa? Pórke éra evidénte ke Elías ke Jehová omondo peteĩ ánhel oipytyvõ hag̃ua Elíaspe. Ñande kásope, heta vése Jehová omondo avei peteĩ ermánope ñanepytyvõ hag̃ua. Térã peteĩ diskúrso, térã peteĩ ñemañaha osẽ ramóva, broadcasting. Péro heta vése ijetu'u ñandéve jahecha hag̃ua pe ajúda Jehová ome'ẽva hína ñandéve. Mba'épa ikatu oiko ñanderehe japyta jake jey Elías ojapo haguéicha? Mba'épa jajapo va'erã péicha jave? Bueno, ñañeha'ã va'erã jahecha mba'épa ojapo hína Jehová upe moméntope chepytyvõ hag̃ua. Ha jatopávo upéva, katuete javy'aiterei ha ikatu jasegi tenonde gotyo. Péro iñinteresánte avei la ojapóva ko ánhel ha la he'íva Elíaspe. Ehechamína, jaikuaa, jaleeháicha angetete, he'i pe ánhel Elíaspe, Epu'ã ekaru, epu'ã ha ekaru. Mba'épa ojapo va'erã Elías? Opu'ã va'erã okaru. Ha pe tembi'u ome'ẽva ko ánhel Elíaspe ha'e milagróso. Mba'érepa milagróso la tembi'u? Versíkulo 8. Ehechami. Versíkulo 8. He'i, Upémarõ ha'e opu'ã, okaru ha hoy'u. Ha upe tembi'u omombarete chupe oguata hag̃ua cuarenta día ára ha pyhare og̃uahẽ meve Horébpe, Ñandejára tee montáñape. Rehechápa mboy tiémpo oipytyvõ ko tembi'u Elíaspe oguata hag̃ua? Cuarenta día ha cuarenta noche. Che aporandúta ndéve, Mboýpa nde reaguanta rekaru'ỹre? Che kásope ko'ág̃a che py'akororõ jeýma. Mboýpa nde reaguanta? Reaguantánepa cuarenta día ha cuarenta noche? Ijetu'u. Así que ha'e milagroso la tembi'u Elías, ko ángel ome'ẽva Elíaspe. ¿No es cierto, hermano, que Jehová ojapo lo mismo ko tiémpope? Pe tembi'u en sentido espiritual Jehová ome'ẽva ndéve, chéve, ko situasiónpe ha'e milagroso. Mba'érepa? Noipe'ái ñandehegui pe problema, péro ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua ha jasegi hag̃ua tenonde gotyo. Upévare mba'épa jajapo va'erã? Bueno, ojapo haguéicha Elías, oguereko pe tembi'u milagroso, oĩ pe ánhel ijykére, péro mba'épa ojapo va'erã ha'e? Opu'ã okaru. Odepende Elías rehe. Mba'épa oikóta oiko va'erã muri oiko va'erã kuri mo'ã Elías rehe si ha'e nopu'ãi ha okaru? Y noaguantamo'ãi umi 40 día ha 40 noche. Bueno, ñande kásope, jahasa jave pe prueba, hermano, jañeñandu vai jave ko'ytevéntema jakaru va'erã, japu'ã ha jakaru, ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umíva. Upéicharõ ikatu ñapensa'imi, ha mba'etekópa hína la che estudio de la Biblia? Mba'etekópa hína oho chéve upévape? Añeha'ãpa aaparta'imi tiémpo? Añeha'ãpa alee la Biblia, ajepy'amongeta? Mboy tiémpo adedika upévape? Bueno, amáske rejapo upéva, ko'ytevéntema ikatúta reaguanta pe prueba ha pe sentimiénto oguerúva pe prueba. Jehová ojapo lo mísmo ko tiémpope, ñanepytyvõ ko'ág̃a Elíaspe oipytyvõ haguéicha. Péro ndopái upépe la ojapóva Jehová. Ome'ẽ peteĩ ánhel, ome'ẽ tembi'u chupe, oipytyvõ chupe milagrosamente, péro ko'ág̃a ojapo peteĩ mba'e iñinteresánteva Jehová ha ojapo lo mísmo ko tiémpope. Versículo 9. Primero de Reyes 19:9 he'i péicha. Upéi ha'e oike peteĩ kuévape ha opyta oguapy upépe upe pyharépe. Ha Jehová oñe'ẽ chupe ha he'i, Elías, mba'éiko rejapo hína ko'ápe? Jaleévo ko versíkulo ikatu ñanemopensa, serápa ke Jehová oja'o hína Elíaspe? Sera ke oja'o chupe oheja haguére iñasignasión? Nahaniriete voi. Más adelante, pe versíkulo 12-pe ohechauka ñandéve mba'e mba'e tónope Jehová oñe'ẽ Elíaspe, py'aguapýpe porã. Así ke ko'ã mba'e ohechauka ñandéve ke Jehová oinvita hína Elíaspe omombe'u hag̃ua chupe mba'éichapa oñeñandu hína. Ha mba'épa ojapo Elías? Pe versíkulo 10-pe omombe'upaite Jehovápe mba'éichapa oñeñandu, ke oñeñandu ha'eño, ke umi ótro ndoadoravéima chupe, omboyke ijadorasión, oñeñandu vai Elías ha omombe'upaite Jehovápe. Jehová ohendu iñe'ẽ. Ko tiémpope, Jehová ojapo lo mísmo ñanderehehápe. Ha'e oipota nde remombe'u chupe mba'éichapa reñeñandu rehasa jave peteĩ pruéva. Ha mba'érepa ñaime segúro ke Jehová oikuaaseterei upéva, ke ohenduseterei la mba'éichapa nde reñeñandu? Bueno, epensamíntena la Jehová ojapóvare. Jehová eh, iñumílde rupi y tantas otras cualidades, odelega hetaiterei mba'e isiervokuérape, incluso yvyporakuéra imperféktope. Péro Jesúspe, por ejemplo, ha'e odelega hetaiterei mba'e Jesúspe. Jesús ha'e pe Rey del Reino de Dios. ¿Quién se, qué, qué rey sería mejor que Jehová? Ningún otro. Péro ha'e odelega Jesúspe upéva. Jesúspe odelega avei pe podér ikatu hag̃uáicha omborresusita umi omanóvape. Mávapa ojapo porãvéta upéva? Jehová katuete, péro ha'e odelega upéva Jesúspe. Péro oĩ peteĩ mba'e Jehová ndodelegáiva avavépe, ke ha'e añoite ojapo. Mba'épa upéva? Ohendu la ñembo'e. Ikatúne piko Jesús ohendu porã la ñane ñembo'e ha omombe'u Jehovápe mba'éichapa che añeñandu ha otransmiti porã la informasión? Por supuésto ke si, ojapo porãitereíta upéva Jesús. Péro Jehová he'i, No, péa che ajapose, che ahenduse, che aikuaase. Upéva ohechauka porã ñandéve ke Jehová ohenduse mba'éichapa ñande ñañeñandu ha oipota ñamombe'u chupe upéva. Interesante la upéva, pórke ikatu ñanemopensa ha mba'etekópa la che ñembo'e Jehovápe. Añembo'épa hína Jehovápe? Amombe'úpa hína chupe apartápa tiémpo añemongeta hag̃ua che Túandi? Amombe'u hag̃ua chupe umi mba'e chembovy'áva ko este día, umi mba'e chemoñeñandu vaíva ko este día. Reapartápa hína tiémpo? Bueno, eapartákena, pórke Jehová oipota rejapo upéva. Epensamíntena la ojapóva Jehová. Jehová he'i Elíaspe mba'éicha omomýi chupe, oinvita chupe omombe'u hag̃ua mba'éichapa oñeñandu. Pe versíkulo 10-pe ohechauka ñandéve Jehová, Elías omombe'u hague la oñandúva, ha pe versíkulo óncepe Jehová ohechauka Elíaspe ipodér, peteĩ terremóto rupive, peteĩ yvytu atã rupive, ohecha la podér, Jehová podér. Mba'érepa ojapo upéva Jehová? Pórke oipota Elías oikuaa ke Jehová ikatu oipytyvõ ha ndaipóri avave ikatúva ojoko Jehová podér. Péro pe versíkulo dócepe, Jehová ojapo jey peteĩ mba'e iñinteresánteva. Jaleemína 12 ha 13. He'i péicha, Pe terremóto rire katu ou peteĩ tatarendy, péro Jehová noĩri kuri pe tatarendýpe. Upéi oñehendu peteĩ oñe'ẽva py'aguapýpe ha mbeguekatu asy. Versículo 13, Ohendúvo upéva, Elías omo'ã omo'ã hova ijao ruguáipe ha osẽ okápe ha oñembo'y pe kuéva renondépe. Ha Ñandejára oporandu chupe, Elías, mba'éiko rejapo hína ko'ápe? Ohechauka rire chupe epodér, mba'épa ojapo jey Jehová? Oinvita jey Elíaspe omombe'u hag̃ua mba'éichapa oñeñandu. Nde rehecha rire pe podér, rehecha rire Jehová oĩha nde ykére, omondoha peteĩ ánhel, mba'épa eréta Jehovápe ko'ág̃a pe ñembo'épe? Bueno, mba'épa ojapo Elías? Pe versíkulo 14-pe omombe'u lo mísmo ke he'íma va'ekue Jehovápe angetete. Epensamíntena Jehováre, ikatu peteĩ ñanemopensa upéva ikatu Jehová he'i, Elías, me estás cargando. Te mostré cómo bajó fuego del cielo. Ahechauka ndéve mba'éichapa amopu'ã pe arresucita peteĩ mitã kuña'ípe. Ahechauka ndéve peteĩ ánhel amondo ndéve. Tembi'u milagroso, Elías, amondo ndéve. Ahechauka ndéve poder, Elías, y me seguís diciendo lo mismo, Elías. Ikatu Jehová he'i upéva, péro mba'épa ojapo? Ndojapoiete upéva. Oentende Elíaspe ha osegi ontende la situasión. Así ke upéva ohechauka ñandéve ke heta vése ikatu ñamombe'u Jehovápe el mísmo asúnto ha ha'e katuete ohendúta. Ha'e katuete oĩta ñande ykére. Péro por ótro ládo ikatu ñanemopensa upéva si che ndahasáiramo hína peteĩ pruéva, aha'angápa hína Jehovápe? Mboy vése che aime dispuésto ahendúvo peteĩ ermánope oñe'ẽ chéve pe mísmo asúnto rehe? Térãpa ikatu oiko cherehe la ñapensa'imíva? Otra vez me venís con ese tema. Ya te di atalaya, te di revista, fui a tu casa. Otra vez con el mismo tema. Bueno, ikatu ñanemopensa, aha'angápa hína Jehovápe ko asúntope? Bueno, ñaha'angáramo Jehovápe katuete pe ermáno ohecháta mba'éicha Jehová ohayhu chupe. Ha katuete ñande avei javy'áta ñaha'anga rupi Jehovápe. Así ke heta mba'e Jehová ojapo yma Elías rehe ha ojapo avei ko tiémpope lo mísmo. Pe versíkulo 18 ohechauka ñandéve ojapoha ótra kósa. Omombe'u Elíaspe ke oĩha 7000 gueteri oiservíva Ñandejárape ha nomboykéiva iñe'ẽ, ha upéva omokyre'ỹ Elíaspe katuete. Péro avei omopensa chupe mávapa hína la oipytyvõva umi 7000-pe. Ikatuete ha'e Jehová. Ha si oipytyvõ umi 7000-pe, ndaikatumo'ãi piko oipytyvõ avei Elíaspe? Ñande kásope ojapo lo mísmo Jehová, ome'ẽ ñandéve hetaiterei experiénsia pe sítio JW-pe ikatúva ñainvestiga ha jahecha mba'éichapa umi ermáno ogueropu'aka umi situasión ijetu'úva ha avei mávapa oipytyvõ chupekuéra. Y Jehová. Si oipytyvõ chupekuéra Jehová, ndaikatúi piko ñanepytyvõ avei ñandéve? Péro peteĩ mba'e ojapóva oñama la ñane atensión. Ehechamína pe versíkulo 15 ha pe versíkulo 16. Pe versíkulo 14-pe Elías he'i Jehovápe oñeñandu vai guetereiha. Péro mba'épa ojapo Jehová? Versíkulo 15 ha 16 he'i, Jehová he'i chupe, Eguejy jey ha tereho pe desiérto Damáscope. Reguahẽ vove enombra rréiramo Hazaélpe ogoverna hag̃ua Siria. Versíkulo 15. Ha enombra avei rréiramo Jehúpe, Nimsí niéto ogoverna hag̃ua Israel. Ha enombra avei Eliséope profétaramo opyta hag̃ua nde rekovia. Ha'e ningo hína Safat ra'y Abel Meolagua. Mba'épa ojapo Jehová? Ome'ẽ Elíaspe peteĩ iñirũrã, peteĩ amígo. Mba'érepa ja'e upéva? Pórke ohasávo tiémpo Eliséondi katuete oikóta chugui amígo. Oñombokatupyrývo, oikuaáta mba'épa opensa, mba'éichapa oñeñandu, oikuaáta oikóta chuguikuéra amígo. Ha ko tiémpope ojapo lo mísmo Jehová. Ome'ẽ ñandéve amígo ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka umi situasión ijetu'úva. Moõpa oĩ umi amígo? Ha ko'ápe kongregasiónpe. Péro mba'épa ojapo va'erã kuri Elías? Pe versíkulo 14 ha'e oñeñandu vai, oñeñandu desanimádo gueteri. Péro Jehová he'i chupe, versíkulo 15-pe, Tereho desiérto Damáscope, otopa hag̃ua umi Eliséope. Así ke Elías ikangýramo jepe, oñeñandu vaíramo jepe, mba'épa ojapo va'erã? Opu'ã ha oho desiérto Damáscope otopa hag̃ua, oñevenefisia hag̃ua Jehová ajúdagui. Moõpa oĩ la enseñánsa ñandéve g̃uarã? Bueno, jahasa jave peteĩ pruéva, ikatu hína ñanekangy, nañandefuérsai, ikatu ijetu'u ñandéve. Péro mba'épa tekotevẽ jajapo ikatu hag̃uáicha ñañevenefisia Jehová amigokuéragui, jahecha hag̃ua Jehová podér, jahecha hag̃ua mba'éichapa Jehová oñangareko ñanderehe? Mba'épa jajapo va'erã? Elías ojapo va'ekue. Ñapu'ã ha jaha Damáscope. Ndaha'éi Damáscope literalmente, sino jaju rreunionhápe. Ijetu'úramo jepe ñandéve, jajapo va'erã la esfuerzo ikatu hag̃uáicha jahecha mba'éichapa Jehová oñangareko ñanderehe ome'ẽvo iñamígo ñanepytyvõva jagueropu'aka hag̃ua umi situasión ijetu'u. Así que, mba'épa ñaaprende ko diskúrsope? Bueno, pe ta'anga omohu'ãva ko diskúrso ohechauka porã ñandéve. Rehechápa? Ohechaukaháicha upépe, nde rejogua Elíaspe pórke avei ndepy'aguasu ha rehechauka rejeroviaha Jehovápe, Jehováre. Avei rehechauka remomba'eha chupe pórke reme'ẽ el máximo Jehovápe ha rofelisita upe haguére. Péro avei ikatu oiko ñanderehe ke ndasiémpre ifásilpa ñandéve la ñande servísio Jehovápe. Oñepresentáta katuete pruebas. Ha umi prueba ogueru sentimientos. Ikatu ñañeñandu Elías oñeñandu haguéicha. Péro mba'épa ikatu jajapo? Bueno, la Elías ojapo va'ekue. Jahecha mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ omondóvo ñandéve umi instruksión ñanemokyre'ỹva, ha'etévaicha ñanemomýiva, ñanemombáyva jasegi hag̃ua tenonde gotyo, jasegi jakaru en sentido espiritual, ñañembo'e Jehovápe, jaipuru pe medio ha'éva pe oración, ha jaha desierto Damáscope, es decir, jaju reunionhápe ñañebeneficia hag̃ua Jehová amigo. Mba'épa jahupytýta jajapóramo upéicha? Opakuévo pe ta'anga jahecha Elíaspe ovy'a osegi oservi Jehovápe. Ñande kásope avei jajapóramo upéva, ñañandúta mba'éichapa Jehová ñanepytyvõ ha avei jasegíta javy'a ñande servísio Jehovápe peẽ pejapoháicha hína ko'ág̃a. Muy bien. Muchas gracias pejapysaka porã haguére ko aty rehe. Opa ohóvo ñandehegui la ñande visita. Queremos decirle que con Jenny realmente rovy'aiterei penendive ko semana. Orembovy'a rohecha, rohecha jeývo, resegi remba'apo jejopy Jehovápe g̃uarã. Roikuaa algunos-pe ipyahúvape ha igusto avei oréve upéva roikuaa porque rohecha avei mba'éichapa rejerovia Jehováre ha igustoiterei upéva. Upéva oremokyre'ỹ pórke ko'ytevéntema oiméne ovy'a Jehová hína penendive ohechávo la la esfuérso rejapóva. Esegíkena upéicha. Grásia mante rome'ẽ umi ansianokuérape, umi arréglo pejapóvare, umi, este, umi almuérso rehe. Con 2 kilos de más me voy esta semana, así que riquísimos los almuerzos. Muchas gracias por eso también y por los arreglos, por habernos acompañado en la actividad durante toda la semana. ¿Qué les parece si ñamohu'ã ko aty japurahéivo Jehovápe? Peteĩ purahéi que está muy relacionado con el discurso que acabamos de escuchar, que es el, la canción número 3, oguerekóva como título, aguereko españolpe, dice, Tú me das fuerza, confianza y valor, basado en Filipenses 14, 26. Ñahendu pe purahéi número 3, ha ja upe rire ñañembo'éta Jehovápe. Ore Jára Jehová, yvágape reiméva, ko ka'arúpe rovy'aiterei ore Ru, pórke ikatu roime ko'ápe nde rógape, oñondivepa rohecha jey umi ermanokuérape nderayhuetéva, oñeha'ãmbaitéva nde servísiope ha upéva oremokyre'ỹeterei Jehová. Grásia mante Jehová rehechauka haguére oréve nde orerayhuetereiha. Ko semána entérope ikatu rohecha upéva ha katuete rosegíta rohecha umi semána oúvape. Rovy'aiterei pe servísio roguerekóva ko semána, mba'éichapa ikatu roñe'ẽmongeta la héntendi, rohechávo la kongregasión mba'éichapa iñakãrapu'ã, iñakãrapu'ã okakuaa ha oñeha'ãmbaite ojapo entéro mba'e ndéve g̃uarã. Rojerure asy ore Ru ke eipytyvõmi hag̃ua umi ermáno ko kongregasión-pegua, esegi, osegi hag̃ua hikuái ohecha mba'éichapa nde orerayhu káda únope, avei mba'éichapa reime ore ykére káda ves ke roikotevẽ rohasa asy jave. Upévare rojerure asy Jehová eipytyvõmína káda únope oñondivepa rosegi hag̃ua romomba'eguasu nde réra. Roheja ko este día hembýva nde pópe ha roñemoag̃ui nde resa renondépe nde Ra'y Jesucristo rérape. Hérape ro'e ndéve. Amén. Jehová. Hermanos, queremos sacarnos una foto con el matrimonio Villagra. ¿Se pueden acercar a la plataforma, por favor? Ha Thank you.